yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. Oke, yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama gue di channelnya Angga Sehat. Bentar, kayaknya kamera gue kurang bagus nih madepnya. Nah, oke, untuk video kali ini gue akan ngasih tutorial gimana caranya buat bikin efek suara ketik ya, suara mesin ketik gitu di video kita nih. Kalau kita mau nulis teks gitu ada suara ketiknya. Oke, gimana caranya? Gampang banget menurut gue sih. Kali ini gue pasti udah ada yang tahu, ada yang belum jelas. Oke, langsung aja ke tutorialnya. Oke, sekarang udah di beranda HP gue ya guys. Langsung aja gue akan ngasih tutorialnya gimana ngasih efek ketik pada video teks ya. Caranya gampang banget. Bisa pakai aplikasi editing apa aja ya guys, serah lu. Tapi gue nganjurin pakai KineMaster guys. Soalnya gue pakai KineMaster kalau ngedit video. Oke, langsung ke KineMasternya. Oke, langsung ke tanda plus. Gue pilih yang 16:9. Gue akan ngasih tutorialnya pakai foto ya guys. Oke, langsung aja ke menu foto. Gue pakai foto apa ya? Langsung ke screenshot. Nah, ini ada foto gue. Tanda plus. Videonya kan belum full, caranya gampang banget untuk fullinnya. Kita ke menu ini, kita full layar, kita tarik layarnya, tarik sampai full. Nah, misalkan seperti ini, langsung oke. Nah, kita tarik sampai durasinya, terlalu sih durasinya mau panjang mau pendek. Kayak buat ini aja ya, kayak buat story WA. Oke, centang. Kita ke lapisan, kita tulis teks. Gue mau nulis teks apa ya? Terima kasih ya. Terima kasih telah subscribe teksnya ya. Ini kan teksnya belum berjalan ya. Oh ya, sebentar, ini gua kasih warna hitam dulu ya biar rada terang. Soalnya foto gua warna blur abu-abu ya. Nah, ini teksnya kan belum ada efek apa-apa ya. Ini gua panjangin dulu. Kita pakai efek animasi masuk, cari yang huruf per huruf. Oke, ini speednya terlalu kenceng, jadi gua slow aja. Gua slow motion ke 5. Ini udah 4. Ini sekitar 5 apa 4,5 ya. Nah, oke. Pas kayak rada lambat. Nah, sekarang saya buat tambahkan efek ketiknya di pencarian lagu, dan gue udah download efek ketiknya. Nanti gue cantumin di deskripsi ya kalau kalian mau download efek ketik, efek suara ketik.
Oke, reverb sound, typewriter sound effect, bla bla bla. Nah ini kan belum ada ya, suaranya ada di sini. Nah, ininya tinggal dipindahin, ininya naikin dulu. Oke, kita coba ya. Nah, kayak di sini deh. Nah, pas terakhir, ininya kita potong ya guys. Kita cut, kita buang ke kanan. Nah, ini juga biar pas kata pertama. Oke, sini pas, kita cut juga, kita buang ke kiri. Kita coba. Itu guys, gampang kalau kalian mau buat efek-efek suara. Ini bagus nih buat story WA. Kita potong buang kiri. Salah, sepertinya ini harus dipotong dua dulu guys. Potong bagian playhead. Nah ini di cross seperti ini. Wow, nah, gampang kan kalau kalian mau bikin video efek suara ketik. Oke, itu aja video dari gua. Lanjut kita ke bagian endingnya. Terima kasih ya guys udah nonton. Ngepet dulu gue, terpenting ya. Oke, gimana jadinya? Tutorialnya gampang kan? Kalian udah bisa kan sekarang? Jadi gitu aja video dari gua tentang tutorial caranya gimana bikin suara efek ketik ya di teks kalau kalian mau buat video gitu. Oke, gitu aja video dari gua. Sekian. Mudah-mudahan ada manfaatnya buat lo yang nggak paham caranya. Pokoknya jangan lupa di subscribe karena gue butuh banget subscribe guys, karena gue YouTuber pemula. Please, terima kasih.